Itu Iya. saya dari kecil sampai besar ingin jadi RT. Padahal sekolah saya pintar luar biasa. Saya bisa jadi gubernur bisa, tapi saya senang jadi RT. Oh, kalau begitu sama cita-citanya sama dia, Om. Sama. Om pengen jadi RT. Iya. Ini biarpun kecil, Om. Om tahu cita-citanya pengen jadi apa? Nggak tahu. Tukang adu kliongan. Wush. Sebab seimbang sama awak lo. Jadi apa lo? Cita-cita jadi pengantin. Loh, oh, cita-cita kok pengantin? Lu jadi pengantin. Lu mah jangan pengen kawin, umurnya tinggi, lu nya pendek lah bagaimana? Eh, orang-orang nyampe kagak. Ya. Bagaimana nyiumnya lu? Pakai akal. Bagaimana? Ke bangku. Loncat. Oh, naik ke bangku? Oh, oh. Repot amat. Oh, jadi Om ini bagi duitnya kapan, Om? Ya, ini begini ya. Nah. Ini.